Właśnie wyleczyłem uporczywy i duszący kaszel, napar z tymianku i miód ze spadzi iglastej. I co ciekawe, nawet WHO poleca stosowanie miodu jako środek pomocniczy przy leczeniu kaszlu i choroby przeziębieniowej oraz górnych dróg oddechowych, mający działanie łagodzące, przeciwzapalne i uśmierzające, a przy tym jest to produkt tani, ogólnie dostępny i bezpieczny. Potwierdzono to również w badaniach, które udowodniły pozytywne działanie miodu jako środek przeciwdrobnoustrojowy, przeciwutleniający i uwalniający cytokiny, czyli substancje uczestniczące w procesach odpornościowych organizmu. Dodatkowo skuteczność miodu w działaniu przeciwkaszlowym potwierdziły badania na Uniwersytecie w Pensylwanii w 2007 roku.